hauna mbeyemo yumuno bweke gusiye nige gukuburia kujiyakire kurietakuza na kuyituma gucia sinamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byigoromono Ndizi TV obwansu ubwomugusi. Onchumuligerelia bono chiaragire Chinsa Isato chiabono botuko chingakichiningo kwarigania asemesa yamangana mayenya ariko sansamuranira aselibwa aliabereka gukolekana kurwasema mbiyalenge ntambe ka Chinsa chigabono chiabono margoba lituko nile Juma tariki 29 omutinyoka no mwaka w'ikiri bubere na 22 na manga bereka gukolekana ekarokiriye bono abakenya imeyo mucho Nairobi asegiti Kenyayo asoko munyiro yo kabero murayo gatatu bwense ya Kenya hujibandi tukolyankyurairwe asensemelia ya Nyeri asensemo ya udhaya eliabega koenigwa nyirabono ayu amo nenda mange ntokwaliganetia semargoba yabono nolitokubwateranira kurasomwa bwimanyiryo igakoruko Joshua Auta eriteranene nchenkruko Vincent Onyancha. Na niko toko chaka sumo nyegoba kwa kolekana lituko lyalera segeti Kenya yo muchi o Nairobi abwachiri buchi abantu baika segeti kesogo twara masabo yo bwamo asoko munyiro yo kabere omurai wenso gatatu aiga Kenya Mwai Kibaki oyo betega kugamba nagwikirania mange omuyigo yoni go olengense y'abanajeshi abagendete kubekemero bene na kyumubiro yorachikoine gwa lituko lyankyo no nabo omurai wense ya Kenya muose Uru Kenyatta iga nonyana bo abaka okwana somunyegojo achinga kiecho ni gate ya bunani go Kibaki abete kagwikirania mange anaso kinyo bonchurelia asense ya Kenya. As President Kibaki has rested and a remarkable life ended, his service to our country will not rest until the last mile of his bold vision for our country, Kenya, is complete. We honor and salute him today for his toil in the run-up to our nation's independence, and most notably, as amongst the leading architect of the modern Kenyan state. As one of the last standing heroes of our independence struggle, he had a special calling to execute the last chapters of the vision of our founding fathers, and he did this with surgical precision and a total disregard for what the naysayers thought of him. He finished the last mile of our founding vision as a nation, but he did not stop there. He helped us lay the foundation upon which future generations shall also build. Na boigo tigara ase omuyogo yoboko kolekana segeti Kenya yo lituko lyalero nikobono mokonyo murai bwense William Ruto nerekera na somuyogo yo Ruto ka okwana kurwa sense meyo niga atayabuna niga bange na boigo amonere barategare bakumunyera Kibaki asembere mabete ka okora sense ya Kenya gati ya bwaseganga yogo kinya uchumi ase boiga bwatrente amona bakuri meremo kone kibuna ense ya Kenya ngusukere kurwa sekrenge kimo gochiase ekende. Promised our country ever had. A distinguished public servant that rose through the ranks, both in the opposition and in government. And of course, the greatest president
Kenya ever had. We celebrate his achievements, his contribution, and his rich and solid legacy. Sowed the seeds and laid the foundation upon which our fourth president, President Uhuru Kenyatta, built the expansive and extensive and elaborate infrastructure that we see today in our country. I also can see his shadow and influence in what is going to become of the fifth president of na chinga kichumuriwe kiama gya ODM Raila Odinga ngati yabarayibekera na segitege kyanya ya sokurwa magombabo Nesco ochiaso yokabero murayibwe nso gatatu Mwai Kibaki Raila gaukwana ni gate yabuna Kibaki tantete abarayaba kurumi ase serikali yaye niko chinga kechi ate yabuna Kibaki boigoni gaba yatabaga aba waziri ba yeribaga asogo ikirania na kurwa bokoleri gochiase abakenya. Many of us will share my plight today. My plight today is just like a member of the clergy, either a father or a padre who is asked to eulogize a bishop, but not to talk about the bishop's religiosity or religion. I've been asked today to talk about our president, but without talking about politics. I don't know how to eulogize a politician without talking politics. Discuss the budget and come up with an eloquent exposition of the budget, better than the Minister of Finance, and tell them how it should be done. Kibaki will tell you, these people don't know what they're doing. Bure kabisa. And when it's just a lot of nonsense, you say, imavia kuku. But he was a gentleman by excellence. In the cabinet, we worked together. He would allow a lot of debate in the cabinet. And he also gave the ministers a lot of authority and power to run their ministries. So long as you do not get yourself involved in graft. The biggest enemy of corruption, Mwai Kibaki. And nobody is indispensable when it came to issues of corruption. Na boigo aso omujego yokolekana segeti Kenya yomeyomochi o Nairobi abarayikoro chinsemo aoni go bayikirana aseboigo yokubwaterana amo na Kenya bunenchereye mu yokonyara gotuma engora yabo nabo ense ya Tanzania ni gobono banyara kurali bene amatukabero yogotumaka ayari chi holiday gati ya buli tukolia na buli tukolia Jumatatu eliwo rabi holiday asense ya Tanzania kolenga numure wense ya Tanzania Samia Suluhu nigate wono chibandera chense ya Tanzania litukulia lero Ijumaa na litukulia Jumatatu nigo barabeke chibandera go ikenusu osenchere ndensu muringoti bunenchereye mo yokurwa maskani Nesco go cha sense ya Kenya anasogo siria omurai oyo mokurwa sorongorwa Afrika ya maucha ana sense ya Kenya chinga kyo omurai wense ya South Africa Ramaphosa nigate yabuna ense ya Kenya nigo yasiri omurai bole olenge wengencho nabo igorogongoro maru Afrika nigo richandrete ogosira kwaye Ramaphosa kaukwana kurwa asegeti Kenya yomeyomochi o Nairobi niga ate yabuna barayi ba Afrika nigo abwente kwega chimbaratero chia Kibaki asogo ikirania oburai bwabo. The Southern African Development Community, we were saddened to hear of the passing of President Mwai Kibaki.
The news of his passing touched our hearts, and our hearts and condolences were extended to you as Kenyans. We are here to extend and pay respects and our condolences to all of you as Kenyans, and especially to President Uhuru Kenyatta, and indeed as well as the Kibaki family. We feel the pain and anguish that you are all going through, but at the same time, we also believe that you are all collectively here to celebrate a life of a great statesman. And we wish you strength as you go through this moment, but we also wish that you could remember President Kibaki for what he stood for and for what he did for this great nation. Na boigo chinga kichibono umurai wensi ya Ethiopia musubatu wakizwede kaukwana na erekorwa sensemejo nigate ya bunaniga baratigare osebunensi ya Ethiopia nigere atigare kenyore to umurai wensi ya Kenya oyole ngomurai gatatu mwai Kibaki kubwate kanabuna niga kanyate ense ya Ethiopia asoko nyarago ikiranimeru belie menge na kubeka chisei asoko nyarago tingya omorembe asense ya Ethiopia nigo chinga kijate ya bunensi ya Kenya nigo ya siri umurai wengencho asa anyaraka gutuma amagombaye kaukona kurunyayo asegeti omoyigo bakokorekana litukolelero nigo omusubati manyakante buna wakizwedo yoro murai wensi Ethiopia ate yabuna bunensi ya Tanzania norongo Afrika nigo rogendrete kumulera nyagosira Mwai Kibaki. Mwai Kibaki was a true friend of Ethiopia before and after assumption to the presidency, his assumption to the presidency. During his tenure, Ethiopia and Kenya made tremendous strides in elevating our long-standing relations. This was seen through the achievement that you have jointly registered, both at the national and regional levels. During his tenure, our two countries signed the Special Status Agreement, laying the foundation for the Lamu Port South Sudan-Ethiopia Corridor Project, known as LAPSET, as well as the Moyale One-Stop Border Post. At the regional level, Kenya, with our regional organization, IGAD, has been very active and host of a series of Somali peace processes held here in Kenya in an effort to find a lasting peace in this sisterly country. Na boigo go tigara soroboti rengete bono ogosira kwaye Mwai Kibaki oyibono bakagosira omubaya kabwate myaka emerongo kyandani gasire tukule Juma eki yaeta noendabo nakyo kina kwaye kwabere ko cyakira so kwiburo kwaye wekansemo yemeremo roboti oruwa asobwagare omuriketo brand sagini sena negatwarganira umugano ya sobwenge na gotumanyia buna ekobwatia. Tunataka fujo ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna, hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri, awe anataka kujenga Kenya yake, hiyo tutafuata na yeye atawacha tu. Emilio Mwai Kibaki nigo aiboletu mwaka bweliwe ya mochi mikianda na merongo etatono ya 1931 ensemo ya Gatuyani ya county ya Nyeri. Umwaka bweliwe ya mochi mikianda merongo ena isano na ibiri 1947 akagenda eskuri ya Mangwe county ya Kiambu abo ase akolete bya kegima na magega yae. Umwaka bweliwe ya mochi mikianda merongo etano no ya 1951 akeli kene University ya Makerere ense ya Uganda ase asomerete amangana siasa uchumi na boiga mangana yeke korogose historia. Umwaka 1954 weko umwaka 1955 Kibaki akaba omokonyi bomatenene libwa boroki wobe University ya Makerere
na magega yae kubikirwa igutwa se university eyo abwase sogete na kuliga komenta amasoma sense ya London asebo igo amentete gusomera mang'ana uchumi kurwa umwaka o 1955 kuika umwaka o 1958 abwase umwaka yoyo airanete ase university ya Makerere una umworokia utenenerete amang'ana uchumi kurwa umwaka yo kuika umwaka o 1960 abwo asachigete na koirana ense ya Kenya kurwanirira obusubore bwense wetera ikiama gya KANU. Sije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ate ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha. Hiyo wacha. Na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Magega yense ya Kenya konyora obosibore umwaka o 1963 Kibaki agachoro buna omobunge bwe constituency ya Donholm emanyikante buna Makadarase county ya Nairobi umwaka o 1965 agachoro koba omowaziri bobonchorera nebiwanda gose minister of trade and industrialization umwaka o 1969 weka umwaka o 1982 agachorwa koba omowaziri bwenibo gose finance asense ya Kenya abwaso yo kabero marayo kabero bwense ya Kenya Muske Daniel Moi amachorete Kibaki koba omokonyo ekoro umwaka o 1978 abwase bakorete gasi among'ano nyamba igwananete ase mirengo ya gisiasa. I thank the voters in the former Donholm and Othaya constituencies for their support and confidence in me as their MP. Omwaka o 1988 Kibaki agakwa iskokorwa seri bagali eri okoba omokonyo emoi libagali eri tuna Josephat Karanja na Kibaki koirwa ase wizara y'obachenu muno mowaziri b'obachenu igentokia mwirerete kobwatoka emeremo na wesoke kurwa se kiama gya KANU abo ase babwateranete na Njenga Karume na boigo John Kin korosia ekiama ya Democratic Party gose DP. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. Omwaka o 1992 na boigo omwaka o 1997 Kibaki akaliyo bwense ya Kenya kolende tanyora kura chimo isaina goso abisi abwaso omwaka o 1998 asenchera ya benekegima Kibaki akaba omwamereri bwa serikali gose opposition leader. Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Umutenyo kianda omwaka 2002 Kibaki bakabwaterana no moraibwe kiama gya Ford Kenya Michael Wamaru na Richard Ngilu na korosia ekiama kya NAK abwaso omwaka yoyo tariki 14 mutenyo 10 Raila Odinga gachika kumubwatesa Kibaki aseganga ya yokora ense ya Kenya inse yobo mobwa Rainbow Kibaki akabwaterani bwaso mubasukana bwepara egentokira netimage gachi campaign chiae kolende Raila Odinga gesoke na komokonya konya chia chenda chia ya saba Kenya abwase timu Kibaki abwete ekerogekyo na Kibaki koraligwa koba umarayo gatatu bwense ya Kenya. Kibaki na hapa kwamba I salute the grand coalition government that we successfully steered with Prime Minister Honorable Raila Odinga and Vice President Honorable Kalonzo Musyoka. Gati ya chia chenda cha serikali ya Kibaki chikaba kurwania obukurumi gokinia uchumi yense ya Kenya na kuligereria yarengete chisemi abwasa chageti benne muroberi bogosomya bosa abaroki obe chiskuru choboroso gose free primary education. Nonya nabo omwaka 2005
serikali ya Kibaki gakono muchando bobo kurumi abwa sense menene y'abakorera be serikali bakurumete gishiringi bilioni 50 igento kererete abamereri be serikali yakomochi Kibaki yasogosira kwenibeyo magega yo muswada bugo chencha ekatiba umuswada Kibaki arenge magega ya gwakerwanse akarosia ekyama gya Party of National Unity PNU ekyama rego chagotumeka kolige kerogo asentunde yendo mwaka 2007 na gutiemana na Raila Odinga ubwe kyama gya ODM. Ekiombe kyobo chori chinga kiecho kia Electoral Commission of Kenya ECK gekaralia Kibaki kobo moraya sentunde yende asekore ngana ne kiombe kia nyoreta chikura chimironi yechinuguta isano na Raila konyora chikura chimironi go kia bange umochando irerete chisegi chiege siasa kwane kigo umwaka 2007 na bigo umwaka 2008 na koirera abantu gwetani aliwe yamugo sirobo gimabwabo nabo iga abantu gwetani chiribu chimisano nemugo tamachinga chiabo egento kererete Kofi Annan wasogati na kubwatani Kibaki na Raila na kubeka ise yoko iwana na gukora egasi ya mwishtariki 25 mutinyo kabere mu mwaka 2008 na Raila kobo mu waziri munene bwa serikali. Kibaki yakabeko koboka sokorosi we katiba enye yo mwaka 2010 yakabwato kabora igo chia serikali ya Uhuru Kenyatta shitariki sano nemo mutinyo kanu mwaka 2013 na magega yae wesoke kurwase siasa chebirengo begoro ense ya Kenya. Kibaki oberega korwara koru mwaka 2016 asaberega koirwa senya gitari ya Karen na sensema ya Nairobi na boigo ense ya South Africa. Kibaki nigo asiraka abwate emyaka 90 abwasatiga magega abana ba Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagi na boigo Tony Gitinji. Muna television ya Ndizi TV nigo twatumire na boigo gotigana no roboti ro moncho muligererie gotoska gochia ase roboti ronde nkeye mo kurwa sensemo yabo basiase wodi ya Masige West ni gobono bagendrete gotire mechandeme kongo aya maiga yo mongno yo momotakanwa uyibono abana baye osomuka ko yabeteka usira naboigo na abana baye batano no yo mo bonsi bakure baerire umungno yo ni garoka no gotwara umuchando bwobonga ndake gento gera twara umuchando yo no kubwatikana nebirengererie binga samanya toka obotaka ni gobogendrete kumusongerera oboko motakuna lituko gochia serindo koragera yabo umuchando yatera roboti uru asenchira yobokirano nigongo ika aseri watakaboka kurende nonya na makweli umutakanwa mura maiga yomugako yagosira abana baje bonsi batano noyomo nigo bakure baerire asamenyete na bachokoro baje nemechando yoka endagera nobororo kegotwa batwerwa omochokoroye umwana w'emyakene nigagontaria na kongorokia buna bamenyete ere nigagane timu wake bicha aroche no mogoko gotema gukwana no mutakanwa omongira mura nigakorokana ari buya korenda sobo mahene nabwate birengererio ebyo byerero bongo bwaye gotaikirana buya mura nkoro kunyambo nkoro kuno yo makende bantu nje mukamagenda kwa ogotaikirana ko bongo kwaye tali wancha andake nigekagaire no gosireri gwa kumugakoye amona abana baye bonsi batano noyomo omongino ratandikire emyaka emenge nyamboli mora mugakoye gasirete n'abana baye bagasira bonsi abana balenga abana sita igo bono omwana oyo oregawe yo etwa moretare tembera korengana nemechando abeire kagwetera nigiamate ekumetie ekikeirero yokorigie kerogo kyobwe musie kurase wodi ya Masige West ime yabo basi Jane Marube kumwagachira enyumba kana alikonya gutara ebinyoro kajuika sekenyure kega ekero muro cha bantu nabaikire gariga bagante yaya nali mata ochandigite onganchite gwita chinyumba kajugoche nyumba yamenyete kangosa
enche menyete buya nkaranga na mabira ona mabira ari nara yagerete kuna gokolibi abana rusabanga bali mu bwato gokonya kamoranche konya kali asingincho yakende nasaba seni ekora tangambwate chinguru konya batani chinguru nabo nyombe jinte getemba mbakonye njinjiri kibe buya kabisa unamo chibwate tichibichaigo umwisimi wa cheni mbiya mono bono naliyo monena agendete gokoigorera nanje nanyigorere tujikobwaterana tokonya bana inchi nigo yatigairo muchando monene kerekeria abantu batari kwenyara na sorogongoro ituragusi imeyabo basi umungino yo nigagendete gwetera mange maiganya abana baye batano no mubunsi gosiri oguma bwabo nagotigara atabwatonde wensi asoma bwaye andake nakikirira umungino bwo ikraboniga akororokana bongo baye botekiraniti asomo chanda bwate eganda kene kigekorera maiganya abana baye batano no bonsi gotiri bugima nakomutiga eroro nigo chinga kicyabara bonsi baburiwe kunyara wesokya nakurigereria chinsemo anene abantu batari kwenyara abataka nigo barabange ababoroka nabatakanwa nigo bagendrete ko babange asansemeye yabo basi anene ase wodi ya Masige West jen ujukurige krokyo MCA nigatebira nakikubwatana na amuna amenyikuru esensemeye waneke bunanko nyare kubasira anene bali batari kwenyara ko reporter ya Ndizi TV kurwase bunge yabo basi ase wodi ya Masige West ritirane nkoro kwa Vincent Onyancha Monchumulikiri nyorobono nigogendete gotengera Ndizi TV obwansu bumugusia soroboti orubuno mungino yo mutakanwa maiga yo mugako yegosira naboiga abana baye batano noyo mubonsi bakule baerire oroboti orubono kurwase moyabo basese wodi ya Masige West gorogotomboke gochesa nsemende ye chigosore karonko mwaligana captain number 001 Ndemo Steven atoretera mangana ye chigosore bunagana tuwate ko chinsemo immenesi ko yorongoro gusitoska korona tori asentunde yakabire mese ya mangana ya korinde bono tiga mwaligana Ndemo Steven atoretera mangana ye chigosore Nogo semeli kwa nebuna mwende utwara obotengeri obuya bwegetaseni kia Ndizi TV koruchinse mochiri chonsi chorongo rwagusi nense ya Kenya simonite kobwati ya mangana Amayia aigese getaseni kia Ndizi TV tiona nkoleni ase omorobiri go samangana Amayia yechiko sori akori tubuna botambe na Ndemo Steven captain 001 Noto chaka mangana Amayia kurwase ligi ya National Super League ligi ya kabiri mense ya Kenya abwese evi minano ao bientunde meronge vere nevere round of 22 vyagosere tuwase eviti ao ikati esobo katakati buye wiki ye gati chikosori jente kwa bachiko gosori guna gwase timu ya Shabana FC yariko gania timu ya Naivas asegeti kia Sony Sugar Awendo Green Stadium abwase timu ya Shabana FC yasire tie penalty omore ya kwanda makaliyogo tabekana ne timu ya Naivas FC timu ya FC na ronko alenge timu ya Coast Steamer asegete kukia Awendo Green Stadium se timu ya rongo rwagusiye gusi FC yayikolete timu ya Coast Steamer chigori sato Coast Steamer tabwati ichibulende lyonsi gati chigosoli kinene timu ya Mara Sugar abwa segeti kia Awendo Green Stadium yakosoli yakubete litiko lya chuma tano nakolekana litiko lya bwati tikubwatikana ne mbure nyinge yatweta sensemeyu neyo yachete makaliye gole ya Maseye mone timu ya Kisumu All Stars timu ya SS Asad korwa sensemo ya Mombasa County asegetigia Mbarak Stadium nigo yante konye ikora timu ya Migori Youth chigoli sato ase chigoli vere timu ya Mwatate United Nero nigo yante goikoru ne timu ya Viga United asegetikia bogainka chigoli vere ase egoli yemo Fortune Sacco gati timu chitiande korwanira ko bagati timu chintangani sato ime ligi ya NSL na kwa mkochase ligi ya Kenya Premier League Nero ya watu tumakali ne timu ya Kibra Black Stars egolia yemo asegolia yemo timu ya Dandora Love Nero nigo ya chiete makali echigoli vere ne timu ya MCF na ese timu ya Muhoroni Youth timu ya kogenia timu ya Mombasa Elite anyo litobu bwiwainka egolia yemo aselige na liesagero ko bagati ya machibye chigosoli chientunde ya meronge vere
kyakorekanite ase ligi yo bategatie chitimu emerongo ebere chigendrete korwana mono kwene kibuna ngo bachiregatie chitimu isatu korwa ase ligi ya NSL chiratangane konyoria baga riabe na ase chitimu chintangani bero mweri bwe season yeye chirasuka ase ligi ya Kenya Premier League ne timu ya gatatu ende knockout ne timu ya mokorwa ase ligi ya Kenya Premier League kora ningo gosuka HSNSL ningo gokina kwenda ase KPL ase bone ligi yo gendrete kubwata inse ase ntunde ya kabere manyakaine buna second league. Asa mangana wate kainene ligi ya National Super League ningo morokyo manene bwe timu ya Shabana FC Sami Okot wana nyalire kuva sava abateteribe timu ya Shabana FC koraiga sorongo rwagusi gotwara obotwero na utevune meroberi negendrete kwene kibuna Shabana FC nenyale gotwara machibwa maya ayora nyale kogoki abateteri banchite timu ya Shabana FC eyuwe gotebana kobaga timu chintangani isatu asoro wongo rwa Kenya konyara kubwati kuna abateteri abangi tugotike timu ya Gor Mahia ne timu ya AFC Leopards asa terubune meroberi nero kwene kibuna timu ngo nyalire kogenderera na kobaga timu chintangani isatu asomweli bwe ligi yeye twende nsemo ya kabiri studio tugorobotirwa yose nkwana yaye Sami Okota. Mimi naweza sema tu ina need patience kwa sababu matches bado ziko na tulionyesha tunaweza cheza na tukakaa pale juu. Kwa hivyo ukiangalia points timu zijawachana na points. Kitu muhimu ni organization yetu iko sawa, tunacheza tukiwa na hope ya kuwin game ya kesho kutu. So mimi naweza sema tu wasi lose hope kwa timu yao. Tunatengeneza na bado itakuwa sawa. Gusi FC neronga timu chine korwa igasoro wongorwa gusi chigwa kase ligi ya grade ya National Super League awase bona babwata ni korwa seti mebatebire nambage ndrete ko bekemiro beri kwene kibune timu irese timu chirichire inse ase ligi ya National Super League konyorera machibwa majana kuimoka igoro gwetera gweto magwetera chigo soli chiriye bwate chinga kie checho ni gobotineli gose omoroke mane bwe timu yo mekaine buna Kasim atebire buna nonye banyara kumosirio mokonyi bo morokioye oyo manyakaine buna Andrew Mark Ongwae uyukonyore assistant coach ase timu ya Gusi FC mbabu atibo tutukanu gose ibirera linde lyonse asoboteneli bwabo na mangana mbiyale nambage ndete ko rekirikiranya arekane kwene kibuna Gusi FC anyorera machibwa mayasama meranio aye ime ligi ya National Super League. Shida kuna pia niweke wazi manake naibu wangu hakujiondoa kwa ubaya. Alijiondoa maana masomo alikuwa anaenda kidogo kusoma, alikuwa anataka kujiongeza. Sasa tunamngojea pia msimu kuisha atarudi. Gusi FC hizi shuka iende daraja lingine la chini. Tutatoka hapo chini vizuri kwa majaliwa ya Mungu. Kutoka hapo chini na tumalize ligi nambari nzuri sana. Tunacheza na Viga United ni wazoefu sana na ni mechi ngumu, si mechi rahisi. Na vile sisi pia wachezaji tuko nao ni wale wachezaji wako na pia uzoefu. Mechi ya Viga tutaweka wale wazoefu wote, tuone wazoefu na wazoefu wanacheza vipi, na hiyo mechi pia itakuwa muhimu kwetu. Tukipoteza tena tutakuwa tumerudi chini. Sasa lazima tuende pale na mentality ile ya kushinda. Kama ni mbaya sana pointi moja maana Kenya away. Mtabete kwa bwati chiko soli che timu ya Gusi FC ne timu chinde ya National Super League na korabuna na kibaranya de kwa soli ne timu ya Viga United ase tulibate birera benkogu asama merino yokoba timu ya Viga United ne timu ne bato manyo bonge ase ligue ya National Super League korende tutikana ne ligue ya National Super League tole bone sama na lengete chiko soli che chiskuru abase bona nonya baro kuba gendete ko ira na ase chiskuru choboro sone chiskuru che secondary nigo bono gati yabo bako kiremiro bilebekire ne wizara yechisemi abase bono omo waziri wechisemi Magoa anyara ote babuna emero bilinege ndrete kobeku kwene kibuna chigo soli chechiskuru chimankene buna ko curricular activities nyale koira na asomwa koyo wechisemi ntwasangete na gati yaba gosoli bari mie bilabu au merongo rwagusi ase timu ya Golden Boys ko koru essence mo ya Rigoma Ward tonya usanga nere uyorete birangere viaye igoro ya abaworo kyo kwa guri bagari ya bene yoko gosoli ne chiskuru chinde. So jina yangu ni Elton Kim. Nasoma Kakamega High School. Sasa hadi mko naona vile CS alisema hivyo Magoa hiyo ni mzuri sana juu. Just so far walikuwa kwa curriculum zimetulia kidogo. Tulikuwa tu mostly ni education pia ni sawa. But ukiingisha kwa curriculum hivyo sasa wanaweza kuwa wamesaidia vijana most. Juu kasi sisi huku hivi huwa tunakazana kucheza mpira sana.
So Golden Boys ninacheza hadi number 10 hapa hivi. Huwa naanza sometimes hivyo. Nilikuwa na ajma vijana kama mimi, niko na miaka 16. So kama uko na ambition nzuri kwa futa, unaweza join club. Hasa manganande arengete chigosori mia ense ya Kenya nego ewikieye yabere wiki atwalira mamiranio Athletics Kenya National Championship ayua korekana asense meli ya Kasarani Stadium asa wikuruchi ngongo au gosechi region chiense ya Kenya chaumirana ase okwamirana kwene kibuna ningoranyare kwenda asense mo ya Mauritius asa mamiranio Africa gati ababui banyara koba ase chigosori echu Ferdinand Umanyala omuminyo kiegiyata uyanyara kobwa chimbiro chia 100 meters chimbiro chia chimita chimi ibere na chimbiro chia 4x4 ichokorana na evite na kubwa chigold isato asama merana yua matini na kobagatia bali abachore emerongene no yomo baranyolire bagalia bene omutinyo gatano na limo kwenda asense ya Mauritius za mamerano Africa negagokeire obobuyo bwase bona tirona yankomwero moyo na kwenekyo nagendrea gwetoma kwenekyo nankwimukiali lietalia Kenya igoro asama merano ye chimbiro. They had so much fun. I mean, like it's coming after like 3 years. Because the last nationals we had was in 2019. So this one was a better one. I came here well prepared and just building it up towards the season. And 3 gold medals, 3 times national champions is a good thing. But the weather was a bit shaky when we were going to the blocks. It was raining, so but you can't complain. The times were good. You know, competition is the best training. Anytime you compete, and you know, in training you can never give 100%, but in competition you always give 100%. So you can judge your mistakes from the competitions than from training. So I don't think I'll burn out. Ntobe tokobwati amamerana wiye chimbiro Africa rakorekane asense mo ya Mauritius ase emechibuna andana na rivo gati omo chomane bwense ya Mauritius rabegati emechira bega kone kibuna chigosori chia Africa kwa kana chirase encherere ya bene kore Mwana tarachiko korera mangana Amayia ye chigosori ngolitu kuria igoro twabwate gosori entindi gati timu ya Manchester United ne timu ya Chelsea ekona kanita ase egetikia Old Trafford egetie kenene gusegetikia bene timu ya Manchester United abwasenga kiende na ende Manchester United ya sinye tugo twarari bagaria bene yoko bwego so na kwenda makaliye golia yamo ase golia yamo ase bone timu ya Manchester United egendrete gwetumana kwene kibuna nenyora machiwa maya aroya nyare kogo kia batuteri baye baravange omwache bali abuno to ikera omweli bwa mangana Amayia ye chigosori te wono mwarigani Vincent onyanja ni awonte buna nanyara goso ase timu ya Manchester United na koruosoa bobwiwa bolire timu eri nje byeka ndaba konya umanyikio maite gwe chigosori umanyikio maite ni maite kare to kubangari na poeria ni madali to kwere bintu bire whatever anta karate anta na rivo ino muchomo no bwenseki ense ya Mauritius ndo cyo no munganyira ense ya Mauritius nabo go chense mu ndo Manila Philippines so muchomo ligeria iko sana go www.ndizitv.or.ke asema ya mtandao ensemo ya mitandao ensemo ya Facebook ogotonera gwetera Ndizi TV News ensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News antobwate enamba yeto ya SMS yabo asokunyara gotulikire birengeri byao unemero 2 na mangana Amayia Ndizi TV akagokera bwa senka yao abo igonyo na boko twakire kora bone senikia onambeye mo ase ensemeria ya chia ward ya Communication Authority asokulikireta kuza otomegochia ase number 15601 nokulikireta kuza ni goliko na KUZA otomegochia 15601 yino turi kwakani wane sumuni aso gutuma SMS ejo enyangana bwe karwa tumira SMS ejo kokoretera bare ujumbe nde kwamanya guichuri ya maburi arega bwangana iga libori ya gatatu ligo kubori na favorite station ya elio kotengera se category ya free to air FTA omanye koleka buna Ndizi TV. Ngera kuna bange bande gotwakira narabuchikura ku ruchinsemo ao igonye toranyara gotwakire kura Ndizi TV buna ege taseni kyawe ege chole enda gwese simi ya urikerie takuza
tumese message ere free tuliko na chupese ndio sisi namba 15601 na Ndizi TV se kategoria ya best free to air channel lika Ndizi TV na bako watu wake ire kura bunegeta senikeli wanchete nabo go stari kibune cyale ro mutibuno yorero asu mukagete nteki yabusekebe ngiyakora kantasegete tutabingo rero nki yakorekanete tariki emerongebere na kyanda ikibondo cha Kristo kemerongebere na isana isato bogo cyo Kristo kemerongebere na kyanda umutienyo kane aso mwaka 1945 ntobo to muntu reko ko out of itra no matu muntu ko out of itra muntu mutindi sana ko rwa sense ya German gati ya bali bachagitie segia kabiri ande badengi dictator chinkong kiriate bana kigeo kolekano alengo muntu buna idamini na wateke olikia na ko rurasho umanyakane buna Joseph Stalin abantu badengi dictator chinkong kiriba kwa na kekyo bono umuntu yoloko ko Adolf Hitler linge dictator nkongu aso mwaka 1945 stali kemerongebe na isato stali kona lero bogo cyo kistali kone cyarero umuti nyoka no mwaka 1945 nalia anyuma to muswati yoloko ko Eva akanyoro muswati oye akamunyuma ekra munyuma tituke lya munyomete stali kibone cyarero maga yoko munyuma Chinsa Chinke ige Adolf Hitler erasete musubati yonera akanywa lyogo isumo once bagakwa manje bali nyoravuna ego yito kwa Adolf Hitler no musubati oye ngati ebintu biri omo ichano lya nyareza konyora maiga ya team ense ya Germany konyara gosire gose konyara kobuwase esegi ya kabere no mwaka oyo 1945 na lisegi ya kabere nuko yuna second world war ya nyareta kwa esegi ya chagite so mwaka 1939 igo bato bono iga anyoma to musubati oyo buna rero butukubwa rero buna bogo kimambia ageita no musubati era akirasa aso goya karisasi umusubati oye uyusumuka yo yabataka kunyoma era akabwata akanywe sumo bonse babere bagakwa yero neli tuko ense ya Germany eretanya rekweva mono sana sengencho Adolf Hitler no murai batebe mono gwetire bikorwa nonye byalenge bibe no murai batebe mocho muligire kono kirabo no toko yakiro musumale mangana maja senjira yobo ekirano ni mate weekend yawo ya chak na bwego walimo kwende sabatu litoko lyankyo igo toko baganiria esabatu rengiano litoko bwatera nera ina kurwa sumu rwimanyiriyo igali koruko Joshua utana bwego kurwa sense mejeri gyamu ni chibicha iga koruko Petronira mokera kurwa semende go tobwatera nere eretera nende mo Steven Captain 001 una wotambe Dr. Vincent Onyancha umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria wotambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusie nige gokuboria kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV une television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byigoro mono